So guys, etia toh first toh ghas khan katishe, dry kurina etu piche te burn kurina sapa kurina etia toh dhan la aro fruits and vegetables khan la seeds khan sow kuri ase etia toh. Moi puila etu ghas khan kati na ekta video dikhaishe na etu la. Etu na, etu ama khan January te jangro khan katishe na, etu la kheti toh ase de. January te kati na, February la month toh dry kuribo dishe. Toh etu aji March ase, this month March te burn kurina, etia toh sob sapa kurina kheti toh, etia toh seeds khan sow kuri ase. Toh etia sow kurile, June, July na te hi cucumber, ki ki vegetables khan khabo. Toh etu time te hi ami bhal pra video loi na apni khan ke dekhabo. Toh etia toh eni kheti toh ena hi ase. Etu la aman January te jungle katia la toh kheti toh etu ase de na. Apni khan ke dekhabole just short video bana hi ase. Toh next time hi moi bhal pra video loi na apni khan ke dekhabo. So guys, thank you so much for watching till the end of my video. And yeah, guys, if you are new to my channel, please don't forget to subscribe and likes to my channel. Thank you so much for watching. Take care, guys. Love you all. See you next video. Bye.